Pagaway agmaling agdili menatang puputukot tengit gadem demanayeng mamengitang durwa mga pagtabi darita mga pagbilagan itara pungaw ta ay susubra ang mga oras ang anda agdilemen kong arya pa madyan ang nagbagat ita injara palpatanta angay kimi nabuta pa kabuyo injo matakot ang buateno yawa pa kangedang malo ang mga oras ang anda agdilemen kong arya pa madyan ang nagbagat ita injara palpatanta ang mga oras ang agdilemen kong arya pa madyan ang nagbagat ita injara palpatanta ang mga oras